Witam na kanale Podróże te małe i te duże. Dzisiaj kontynuujemy spacer po Londynie. Zobaczymy zmianę warty Królewskiej Gwardii Konnej, zwiedzimy słynny Trafalgar Square, zobaczymy reklamy na Piccadilly Circus, a na koniec zobaczymy niesamowitą i interaktywną wystawę motyli. Zapraszam na film. Nasz spacer rozpoczynamy od największego placu defilad w centralnym Londynie, mianowicie Horse Guard Parade. Znajduje się on między Whitehall a Parkiem Świętego Jakuba, o którym opowiadałem w pierwszej części naszej wyprawy do Londynu. Na placu corocznie odbywa się ceremonia Truppen de Colour, powszechnie zwana paradą na cześć urodzin królowej, podczas której królowa dokonuje przeglądu wojsk, a później następuje przemarsz oddziałów pieszych i konnych, a także parada ze sztandarami. W tym miejscu, za czasów Henryka VIII Tudora, rozgrywano turnieje rycerskie. W XVII wieku wybudowano koszary straży konnej, to ten budynek. W wieku zaś XVIII ukształtował się obecny obszar Horse Guard Parade. Ciekawostką jest, że to właśnie tutaj, w ramach letnich Igrzysk Olimpijskich w 2012 roku, odbyły się zawody w siatkówce plażowej. Na czas igrzysk wokół boiska do gry zostały zamontowane trybuny, na których mogło zasiąść aż 15 000 widzów. Po igrzyskach oczywiście całość została zdemontowana. Przejdziemy teraz przez tą bramę, która prowadzi wprost na ulicę Whitehall, słynącą z usytuowanych przy niej budynków rządowych. Mieliśmy szczęście, trafiliśmy na zmianę warty. Teraz podejdziemy na północ, do słynnego Trafalgar Square. Znajduje się on w odległości kilku minut spaceru od Straży Konnej. Ruch tu jest ogromny, każdy, kto zwiedza Londyn, chce zwiedzić ten słynny plac. W pierwszej kolejności zatrzymamy się przy pomniku Karola I Stuarta, który znajduje się na Charing Cross. Pomnik ten przedstawia monarchę siedzącego na koniu. Monument został wykonany z brązu w XVII wieku. Co ciekawe, miejsce, w którym stoi pomnik, uważa się za centrum Londynu, od którego mierzone są odległości widoczne na znakach drogowych. W tym również miejscu odbywają się częste protesty i manifestacje, dlatego jeśli nie musicie, nie przyjeżdżajcie tutaj samochodem. Dotarliśmy na słynny Trafalgar Square, czyli Plac Trafalgarski. Nazwa placu upamiętnia zwycięstwo Wielkiej Brytanii w bitwie morskiej pod Trafalgarem w 1805 roku nad flotą francusko-hiszpańską. Sam plac został zaś wytyczony w 1826 roku według projektu Johna Nasha w miejscu dawnych stajni królewskich. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to 55-metrowa kolumna Nelsona. Jest to pomnik upamiętniający admirała Horatio Nelsona, który poległ we wspomnianej bitwie pod Trafalgarem. Piedestał pomnika udekorowany jest 4 płaskorzeźbami, wykonanymi z brązu, które co ciekawe zostały odlane z przetopionych armat zdobytych na Francuzach. Przedstawiają między innymi bitwę pod Trafalgarem, w której Nelson poniósł śmierć. Sama zaś kolumna jest strzeżona przez posągi 4 lwów. Widoczny naprzeciwko budynek to Galeria Narodowa, prezentująca kolekcję ponad 2000 dzieł malarstwa, w tym bardzo cenne dzieła, między innymi Leonarda da Vinci, Rembrandta czy Vincenta van Gogha. Pięknie prezentują się również zlokalizowane tutaj fontanny. Plac Trafalgarski to główne miejsce zgromadzeń politycznych i dużych imprez miejskich, takich jak Sylwester i obchody świąt Bożego Narodzenia. Co roku stawiana jest tutaj ogromna choinka.
Po pobieżnych oględzinach idziemy dalej. W odległości około 10 minut piechotą znajduje się kolejna obowiązkowa atrakcja Londynu, mianowicie Piccadilly Circus. Jest to plac i skrzyżowanie głównych ulic w samym sercu teatralnego i rozrywkowego rewiru West End w Londynie. Znane jest przede wszystkim z charakterystycznej powierzchni wyświetlanych reklam. Pierwsze tablice reklamowe pojawiły się w tym miejscu w XIX wieku. Pierwszą podświetlaną reklamą była reklama Perrier. Jej oświetlenie zainstalowano w roku 1908. Zaś pierwsza ruchoma reklama przedstawiała piwo Guinness. Co ciekawe, reklamy nie są wyświetlane bez przerwy. Są one wyłączane w określonych sytuacjach i zdarzeniach. Wyłączono je między innymi w dniu śmierci Winstona Churchilla i śmierci księżnej Diany. Miejsce to jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych miejsc w Londynie i stanowi miejsce spotkań Londyńczyków. Znajduje się w pobliżu głównych punktów handlowych oraz stanowi ważny węzeł komunikacyjny. Ten oblegany przez turystów pomnik, przy którym wszyscy chcą się fotografować, to fontanna z figurką Anterosa, zwanego też Erosem, a więc w mitologii greckiej Boga i uosobienie miłości odwzajemnionej lub miłości nieodwzajemnionej i zemsty za odrzuconą miłość. Co ciekawe, nazwa Piccadilly Circus nie pochodzi od cyrku, lecz od łacińskiego słowa określającego koło, gdyż plac ma kształt koła. Jeśli spodobał Ci się mój film i chcesz być powiadamiany o kolejnych filmach, kliknij przycisk subskrybuj pod tym filmem. Na sam koniec podejdziemy w niezwykłe miejsce, znajdujące się w pobliżu stacji Tottenham Court Road Station, a dokładnie Outerne London. Znajduje się ono w odległości około 12 minut piechotą na północny wschód od Piccadilly Circus. Wyświetlane są tu niesamowite animacje 3D, chodzi głównie o animacje motyli. Jest to miejsce otwarte dla wszystkich i bezpłatne. Animacje robią niesamowite wrażenie, zobaczcie zresztą sami. To była trzecia i zarazem ostatnia część naszej wyprawy do Londynu. Na pewno tu jeszcze wrócimy. Dziękuję za uwagę i do następnego filmu.